Béatrice Douvre est morte en 1994 à l'âge de 27 ans. Grâce aux éditions Voix d'encre, qui publient l'intégralité de son œuvre, nous avons la révélation posthume d'un poète dont la voix nous saisit d'emblée par son incandescence et sa soif d'absolu. Sans doute s'agit-il ici des premières fleurs et des tout premiers fruits d'une œuvre que la mort a trop vite interrompue. Mais les poèmes de Béatrice Douvre nous touchent par leur impétuosité, leur élan, leur énergie tourbillonnante, où se dévoile aussi une brûlure, une fêlure, une fragilité. Philippe Jacotet, qui préface l'œuvre poétique de Béatrice Douvre, nous en donne ce portrait tel qu'il ressurgit dans son souvenir. Je me souviens d'une unique et déjà lointaine visite de Béatrice Douvre ici à Grignan, et plus tard de ses quelques envois de poèmes, avec émotion. C'était, on le devinait tout de suite, une sorte d'elfe diaphane, un être vibratile, trop frêle pour ce monde où les elfes ne peuvent prendre racine, mais seulement flotter à mi-distance entre terre et ciel. Flotter ainsi est quelquefois leur bonheur, mais sûrement aussi leur damnation. Béatrice Douvre était un elfe douloureux dont on ne pouvait qu'appréhender avec crainte le destin. Cet elfe dont parle Philippe Jacotet, on le retrouve en effet dans les poèmes et les dessins de Béatrice Douvre sous la figure de l'ange. Je meurs d'ange fou et de neige écarlate. Je quitte la poésie pour un sol absolu, écrivait-elle peu de temps avant de laisser ce monde. Par la voix de Sabine Audepin, nous écoutons 3 poèmes de Béatrice Douvre. Dehors, aveuglément. Regarde-moi courir, m'éloigner dans l'apparence vers les rires bleus de l'air immense. La soif divisée, j'ai l'appétit fermé par le malheur. Comme ces bêtes au front silencieux ont 1000 morts, 1000 hontes légères. Un vent du sol entier parcourt mes membres. Leur perfection de sable froid soulève encore une piste de pas. Et d'autres pas se perdent sur la mer, d'autres mains, doucement infinies. J'ai l'âge travesti des forêts, mais je danse. Le jardin. Arrête-toi au fond de ce jardin, pour l'air et pour le peu de roses. Arrête-toi, je te rejoins. Tu es plus belle que mon attente, plus terrible encore quand le temps cesse, car tu as cessé de vivre dans le temps. Mémoire, poussant le grillage de fer, pas à pas sur les terres humides de la rosée plus que le jour. Je te rejoins. Il n'y a plus personne dans ce jardin. Les quelques pas avaient gravé la terre. C'était mon pas. Eau disparue derrière les ronces. Hommage à Arthur Rimbaud, poème de la faim, du refus. Je me disais mendiante, aux mains heureuses, touchées par tant de feuilles chaudes, n'ayant pas même cherché.
La soif des foules volontiers m'enivrait, et je me tordais, à genoux, pour un peu d'or semé au marbre éclaboussé de jour. Je me réinventais, violente ouvrière. J'avais parfois volé, ange qui ne mange pas, avec d'imperceptibles paumes pures. Pleurant, j'étais fière. J'avais alors faim. Petite fille défunte des bruissements diurnes, sans gravitation, sans avenir, et le corps d'une maigreur d'enfant, jadis, ayant veillé le visage mort. Je me disais mendiante, criant aux terrasses des ports, l'enfant qui parle aux nuits dans des milliers de larmes d'or, et le dur réveil jetant du sable aux yeux. Puis, un tiède matin, sans pudeur, m'éclairait.